Жаратканым беле кылган, кирип келди бизге улуу Рамазан. Жан дүйнөнү рахаттандырган, жар болсун барыңарга улуу Рамазан. Орозоңор кабыл болсун, урматтуу мусулман бир туугандар. Рамазан, Рамазан, куттуу болсун Рамазан. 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 Ушулайдын керемети, миң айдан артыгыраак кадыр кечеси. Аллакандар көккө жайылып. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мекендештер, бүгүн баарыбыз бул жерде улуу орозо айын белгилеп ифтарда отурабыз. Мен кубанычтамын сиздер менен чогуу болгонго. Орозо кармандарга баарыңарга Алла ыраазы болсун. Рахмат. Ушу кыргыз элинин ынтымагын сактап, алыста жүрсөк дагы бирге болуп, жалпы элибиздин, жалпы мамлекетибиздин аброюн түшүрбөй, жогорку деңгээлде баарыңар жүрөсүңөр. Бул ыйык күнү эмне деп айткым келет? Буюрса аз калды мына орозо бүткөнгө. Орозоңор кабыл болсун, ийгиликтер болсун, аман эсен болгула, жараткан колдоп, баарыбызга иман насаат берсин, жараткан балдарыбызды, бүт туугандарыбызды, элибизди колдоп, элибизде тынччылык болсун, Кыргызстанда имандуулук орноп, ынтымак болуп, кыргыз эли жакшы маанайда болуп, келечеги кең болуп, стабилдүү, өнүккөн мамлекеттерден болсун. Рахмат. Чуапа урматтуу айдык жашам кобулчу алдындан кымбаттуу убактыңызды бөлүп мекендештерибиз менен баарлашып амандашканыңызга албетте урматтуу агайын туугандар, кыргызда жакшы сөз бар, каарысы бардын ырысы бар деп айтылгандай, арабыздагы төрүздүн көркүн ачкан аксакал аталарыбыз профессор Жолдош Маматжан Агажулович атабыз менен профессор филология илимдеринин доктору Комурбаев Марклен Эрикович агабызды сахнага чакырабыз. Ассаламу алейкум агайын туугандар. Кудайдын улуу күндөрү отурган орозобуздар, карамаган орозолор кабыл болсун. Ниет тилектерди Кудайым өзү кабыл кылсын. Дайым сиздерди жакшылыктар коштоп жүрсүн. Алла таалам сиздерди жаман иштерден дайым коргоочу өзү болсун, жакшы иштерде жардамчы да өзү болсун. Бүгүн улуу күндөрү, бүгүнкү мына бул дасторкон жайылып, бүгүнкү ооз ачылып аткан эр азаматтарга мен рахматымды айтып, ыраазычылыкты билдирип кетем. Бул иш-чараны баштап жаткан мына Бактыбек мырза, ушул баштаган жамаат, эр азаматтар, улан кыздар биригип бул иш-чараны биринчи жолу эмес, бир канча жылдан бери өнөкөткө, ошондой бир ушундай тартипке салып, жыл сайын ушундай жакшыркан маанада өткөрүп атабыз. Ошол учурда эртең менен айтып аткан сөздөр бул ушул Москва шаарында, ушул бүгүнкү биздин дасторкон жайып, конокторду чакырып, өзүбүздүн мекендештерди чакырып сый-урмат көрүп аткан нерсе, бул да бирден бир белгиси. Мен ойлойм, ушул Москвада көп улуттуу элдердин арасында өзүбүздүн баркыбызды, маданиятыбызды, улуулугубузду, ыймандуулугубузду көрсөткөн бирден бир белги деп билем. Жогоруда айткандай, ушул жамаат илгери Максатбек Канкыбаев Максат деген жигит баштады эле, бир 10 жылдан ашып кетти. Ошол нерсени айтсам дайым көздөн жаш келип кете турган сөздөрдү айтылат да. Ошол жигиттер биринчи жолу келип ушул жамаатты баштап атканда ооз ачыралы деп бир 50 кишиге дасторкон жайып чакырса, ошондо 10га жетпеген киши келди дегенде көзүбүздөн жаш төгүлүп,
ошондой бир кыйын акыбалда болуп баштадык эле дейм. Бирок ал иш балдардын жаш баштаган иши ушундай жакшы Даракта Кудайдын колдоосу болуп, жылдан жылга жамаат өсүп, өнүп, алардын тегерек өсүп, мына бүгүнкү күндө кечээ эле ошол ишканасында болдук. Мына бүгүнкү күндө 600-700 бала жумасына билим алып келет деп атат. Эмне деген өсүү, эмне деген жетишкендик. Силердин иш-чаралар болсун, баардык ушул биздин Кыргызстандагы эр-азаматтар, аксакалдар баш болуп, дайым силерге көмөктөшүп, ушу ишиңерди ийгерип жүрсөңөр, бири дагы кайдыгар болот, силерди колдоп берет. Дайым колдон келген жардамын аябайт деген ишенимди эл атынан айтып кетет экен да. Ошон үчүн силер жалгыз эмессиңер, башка иштер дагы жасайсыңар. Ошол үчүн мына бүгүн элчилик баш болуп, ал жамаат келип отурганы бул да чоң нерсе болот. Себеби бийлик менен элдин тыгыздыгы, бекемдиги, биримдиги, максатыбыз, тилегибиз бир экенин дагы далилдеп отурасыздар. Ошон үчүн ушу элчилик тараптан келип аткан сизге дагы ийгилик, дайым ушундай элдин бекемдигин, ийгилигин чогуу жараталы, чогуу кубанычта бололу. Бардык иштерибизге Кудайым жардам берсин, ийгиликтерибиз дайым көп жүрсүн. Рахмат баарыңыздарга. Ассаламу алейкум, хурматтуу. Знаете, то, что я буду сейчас говорить, мне хотелось бы говорить в абсолютной тишине. Ну, у нас есть способ у мусульман, как добиться абсолютной тишины. Мы знаем, что есть адеп, что при чтении Корана все обязаны замолчать. Поэтому я с вашего позволения прочитаю суру Аль-Фатиха, чтобы все замолчали, чтобы я мог говорить в абсолютной тишине. Аузу билляхи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Вот такая тишина, ладно? Если можно. Несколько очень важных слов хочу сказать, потому что Рамадан подошел к концу, завтра последний день. Мы все хотим быть устойчивыми и сбалансированными в жизни. Где наша устойчивость? Наша устойчивость дома. Там, где мы родились, правда? Там, где нас ждет наша семья, наши дети, наши предки, могилы наших предков. Там наша устойчивость, правда? И мы, где бы мы ни находились, мы хотим все время помнить в голове и в своем сердце то, что делает нас в жизни устойчивыми. Мы в Москве здесь живем. Как нам добиться этой устойчивости здесь, в Москве, когда Родина так далеко? У многих из вас дети находятся далеко там. И многие из вас, которые живут здесь уже не один год, они уже забывают, каких корней они, откуда они родом, забывают. Вы знаете, когда я был маленьким мальчиком, я облазил все ущелья от начала до конца вокруг Иссыкуля. Ждеовское ущелье, Каракольское ущелье, Рыдыкское ущелье, по южному берегу ущелье Борскон, Тамгинское ущелье. Я облазил от начала до конца, купался во всех речках, которые там были. И теперь эти вещи живут в моем сердце. Они для меня корень, который держит меня. Я здесь живу 30 лет, но этот корень держит меня прочно, привязанным к моей земле, в которой я живу. Я хочу вот вам о чем напомнить. Наш мозг многие вещи забывает, а наша рука многие вещи не забывает. Скажите, пожалуйста, вот сейчас вы помните прикосновение вашего дедушки или бабушки к вашей руке? Вспомните, как рука вашей бабушки или вашего дедушки касалась вашей руки. Помните? Помните это ощущение? Вот это вот ощущение помните? Вот теперь я вас попрошу одну вещь сделать. Вы должны представить сейчас, вы положите одну руку на другую и представьте, что это не правая рука держит ваша, а это рука вашего дедушки или вашей бабушки держит вас. Сделайте это сейчас. Положите руку на руку. И помните, и попробуйте почувствовать, что эта рука вашей бабушки или вашего дедушки вас сейчас держит. Знаете, мы будем жить хорошо, и все в нашей жизни будет хорошо и сбалансировано, если мы все время будем привязаны таким корнем к нашей земле и к нашим традициям, чтобы мы ничего не забывали. У арабов есть хорошее слово – табарук.
табарук – это, ну, говоря современным языком, это сувенир. Но это такой сувенир, прикасаясь к которому ты помнишь что-то особое, связанное с этим. Ты когда прикасаешься к какому-то предмету, эту трость использовал мой дедушка, когда он ходил. Это платок моей бабушки, вы касаешься, у тебя слезы текут из глаз, потому что ты говоришь, я помню, как она носила этот платок. Этот колпак моего папы, я помню, ты прикасаешься, ты долго держишь руку на этом колпаке и говоришь, это мой папа носил. И ты держишь своей рукой. Вот этот особый предмет, которого ты касаешься, это табарук. Это то, что в твоем сердце рождает вот такое ощущение силы, которое держит тебя привязанным к этой земле, к своему народу и к своим традициям. Я хотел бы в предпоследний день Рамадана сделать всем небольшой подарок – табарук, от меня и от моей семьи. Я делаю это каждый год, и многие из вас, кто ходит сюда, знают о том, что я делаю. Вот благодаря Джамиле Иджей, которая мне очень помогала, вот и ее помощникам, мы сегодня испекли для вас то, чем питались наши родные, близкие, наши бабушки и дедушки в трудные времена, когда невозможно, когда нечего было есть. Я всю жизнь помню, когда мой отец рассказывал мне, что во время войны они на поле выходили и собирали колоски, эти колоски перемалывали, получался толкан, и они как-то делали какую-то еду голодную. Их было 8 человек детей, у них было одно пальтишко и одна обувь. На 8 человек. Поэтому кусочек моего подарка сегодня, каждый из вас получит маленький узелок толкана. Этот толкан — напоминание о том, что чувствовали и переживали наши предки, когда они жили в тяжелые времена. Когда вы домой придете, вы обязательно этот толкан немножечко с медом перемешайте и вспомните своих родных и близких, которые жили в тяжелые времена. Пусть это будет табарук первый. Второй табарук, который для вас я приготовил со своей семьей, это гамачнан. Вы знаете, что такое гамачнан? Гамачнан. Каждый кыргыз знает, что такое гамачнан. Если нет печки, если нет духовки, это самый простой хлеб, который только можно приготовить. Гамачнан. Сейчас волонтеры, мои помощники, сюда пройдите, пожалуйста, в начало. Салават, сюда пройди вперед тоже, раздай аксакалам, пожалуйста. Пускай аксакалам раздайте тоже вкус. Это гамачнан, завернутый в кусочек ткани на переднем столе. Салават, на переднем столе, раздайте на переднем столе, салават. Да. Это гамачнан, кусочек немножко толкана и немножко меда. Это мой табарук вам. Вы положите руку на этот табарук, и пусть ваше сердце забьется очень сильно, потому что оно вспомнит Родину, потому что оно вспомнит ваших родных и близких. Знаете, у нас есть слово «акыр». Что такое «акыр»? Последний. «Акыр-ты» – последний. Скажите, вы знаете, что такое последний? Никто из нас не хочет быть последним. Никто из нас не хочет быть последним. Может быть, вы последний мусульманин в своем роду. Может быть, вы последний человек в своем роду, который умеет читать Коран. Может быть, для некоторых из вас вы последний человек, чьи дети видели Родину. Может быть, мы не знаем. Может так получиться, что у вас дети родятся здесь, останутся и забудут Кыргызстан, и не поедут туда. Может быть. Это же страшно, правда? Быть последним человеком, который читал намаз в твоем роду. И потом будут говорить: о, в моем роду есть последний человек, который читал намаз в моем роду. Это же стыдно. Правда же? Это же стыдно. Может быть, ты будешь последним человеком, который помнит 7 поколений своих дедушек. Может быть, ты будешь последний. Знаете, не будьте последними. Посмотрите на своих детей, которые идут рядом с вами. Может быть, они все-таки не последние. Научите их адабам, научите их посту, научите их намазам, научите их родному языку, покажите им родину. Пусть они поживут на джайло, в холоде. Пусть они в холодной речке искупаются, пусть они на лошади проедут, пусть они почувствуют этот дух.
И пусть останется у них в сердце сильнейший товарок. От моей семьи вот этот маленький товарок для вас и такое маленькое пожелание для всех. Пусть Аллах будет доволен вашим постом. Ағайын тонар, өзге чүйде алығырай olan таус, анығзара шағырда тұрған инсаныз. Илгерімізден тұрмыш жашуызда атауларыз, современді музыкал инструменттер пайда болуға чейін, тоқтоғыл атауыстың үш қол қомызын бұрап, дастан айтып күн четкен күндер болған. Әдірсе, жақшы дастандардан айтылыр үшін, Жомарт Джедигер мырзаны тосып алауыз. Сейчас вы будете свидетелем творческого номера в исполнении нашего талантливого фламудиста Жомарта Джедигерова. Saysaydın bana başını kır bulur Sanandı anan aytsan kır bulur Adıyla getir okşadın benim sanatıma aytar oy kim bulur Armanı bulur bergendin, alganı bulur bergendin Gül özü olur gülbün, anan büyütü da bulur oy ölbündü Tut onun kana başını kır bulur Tolgunu açsanır bulut o düğünü getir okşadın Toldur çomurdun bin bulur Özündün görkü tal bulut örüştün görkün al bulut Ayaktın görkün gel bulut argımak görkün gel çal bulut Büyüdün görkü kız bulut açtın görkü tuz bulut Kirildin görkü sıy bulut ölünün görkü kıy bulut Haylanayın ey cürtüma benim armanıma aytar oy kim bulut Kimin bir kana şındırdı çılacın Acal cedid gümbütüne benim ölüm gele çoktur ilacın Irındın ırdaktığayın sırındın aydık dereyin salıp turcunu kulağın Baş rızkı mal dölüp var bulgunun zor dölüp Tiş rızkı til dölüp tilin doy zor dölüp Başlarda gelip tuğanın baş yazdıktan taygan sonanın bar galata Başlarda gelip tuğanın göz çumulup gittin son göründü galata cihanım Yetkinden giyin gelmek çok bir canına gelmek çok Vargandan giyin kaytmak çok anan kalgan gale duray oy kaytmak çok Jakının kana elinde çok aşka Öndöz bir kana donum oy dolaşma Sözün oktoy camandan çakın bir cürbeyda Karının sözün kapkasal kal bozundan usta var Söz geceni gelgenden akır başka bir ölüm kalır sözünden aytasal
Жиолман жеңілі қолшауылар болсын. Қараңыздар тұтылғандар, ата-бабаларымыз бізге қандай ғана мұрас қалдырып кеткен. Елің менен биіксің, елден шықса киіксің дейді. Ел жұрт осы бар болсын, аман болсын. Продолжая тему обязательного в исламе, мы обязательно должны коснуться темы знаний. Ведь знание – основа нашей веры, позволяющая постичь Творца и стать профессионалом в выбранной нами профессии, для того, чтобы быть полезным членом общества и достойным для высокого статуса, который наделил Бог человека. Кристофер Ариген мырзаны қолшауылармен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Әбесе құрметті ағайын туғандар, Оғыз қачарызға да сана уақыттар қалды. Әдіресе Талайбек ұлы Дастан мырзаны азан айтып қою үшін бұл жаға шақырамыз. Дорогие гости, звучит азан. Наступило время ифтара. Всем приятного аппетита. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد